pemerintah sareng tim dari Mahaputra Denpasar. Nah, kios-kios niki, manut titiang ring Badung kios simpel mengena. Niki ring Denpasar diubah malih sakadi puniki. Nah, daging nganten puniki, sang sané jagi ngunggahang nyuciang angga nika, sapasira dados angga nika, sapasira dados ngunggah patra. Mangkin daging suara patra puniki menawi matiosan, nika cuma memohon istilahnya penyampaian kepada prajuru selingkungan tempat beliau bertempat bahwa beliau sekarang akan melakukan upacara pamintenan munggah bawapi, anggéna nyuciang raga. Santukan ring tanggal 25 Maret puniki, neked ring piodalan ring pamrajan dané, ping kalih ring pura, jagi wéntenan upacara panila patian utawi Siwa Yadnya. Nika karya Siwa Yadnya. Sang catur dasa